Me kae nènye? Amlima naɖe wònye, ezɔ dzi nɛ ke. Gake ne ele be yeadze sii nyuiɖea, dɔ ɖetugbui ɖaƒe ame atɔ̃ ɖo ɖa wòdze be mí le woƒe anyigba dzi. E, nyemese egɔme o. Aleke nèwɔ kaka va ge ɖe nye fiasea me ɖo? Elabena nyemeɖo ŋui be menɔ kpekpegbalẽ aɖe o. Le nam kpekpegbalẽ. Ɖe nèɖo ŋku ɣeyiɣi si me nènɔ mɔ zɔm yi ɖe dzuku mea? Eye nètsɔ kalẽ kuvigba kple bisi da ɖe tɔsisi aɖe me. Tɔsisi ƒe nɔgã ɖe mɔ na mayi. Meɖo ŋkui. Enye nye tɔsisi ma ƒe mamisi. Ɛ̃. Bisia, esɔ kple asigbe alafa eve blaatɔ̃ vɔ atɔ̃ si megbe nèdi be mava yeƒe fiasã me ne mana ye gbɔgbɔmeŋusẽ. Ne èle di be mawɔ dɔ na ye le yeƒe fiadua mea, ke trɔ do ame ɖo ɖam. Edrɔ̃e wònye ku melea? Mègabia mɔ. Edrɔ̃e wònye ku mele alo nu ka? Ɛ? Edrɔ̃e wònye ku mele ŋkeke gbagba tsi alo nu ka? Nyemele naneke gɔme sem o. Drɔ̃e wònye ku mele alo nu ka? Gbɔgbɔmeŋusẽ si dzi mele ava srãm kpɔ. Gbɔgbɔmeŋusẽ ava srãm kpɔ. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Edzɔ dzi nam. Mlɔeba, mlɔeba, nu si dzi melea, ya ŋutɔ va ƒo mɔ na. Oledo! Oledo! Nye fia. Azɔ, nya sia la nye nya wlawla le nye kpakple dome bena, srɔ̃nye dzi venavi Le egbe Fiɖagbe ƒe ŋkekea dzi. Kɔ ɖevi sia dzoe afi sia afi si nèdzro fifi la, eye meɖe kuku na wò, kpɔ woa ta nyuie va se ɖe esime woatsi. Meka ɖe dziwò. Wɔ nu sia nam. Enyo, nye fia, mese egɔme. Eva va kplɔ wo dzo. Ewɔ nɔ te, afi ka nèkɔ vidzĩwo le yii? Ewò. Didi nu si nètsɔ didi na nɔviwòa, eya tutu ke woatsɔ didi na wò hã. Wò kea? Ewò kea? Ɖevi sia dze tɔ le nye. Mɔɖeɖe meli nɔ be nàva afi sia gaƒoƒo sia me. Mɔɖeɖe li nam bena mava afi sia. Esia ta, tsɔ ɖeviwo ɖo ɖam fifi lae. Nyɔwòa magblẽ woa katã dome. Gbeɖe o! Tsɔ wo dzoe! Enyo. Míatsɔ kpɔ ɖa. Ee, fiagã! Wui, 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 wui! Megblɔe na wò. Hã? Megblɔe na wò do ŋgɔ bena nu sia tɔgbi la va ke ɖo gbe ɖeka. Nyemagbɔ ɖe eme va se ɖe esime nye futɔ la bɔbɔ nam o. Ŋdi ka nye futu sia wa le gale dexa ƒe go ɖe nu vɔa? Ɛ, nu ka wònye? Nyemetsɔ nya ɖe nu o. Kpɔe ƒli la, ele be nanɔ dudoxɔ me, mi kpakple kloklo mianɔ etsɔ kple dzã. Ne va le afi sia le nu ƒom na kpɔ kpɔ tɔ te si wònɔ ɖa. Ne mele aha nom afi ka woka ne wowua ame afã afã sia. Nyemetsɔ nya ɖe nu o. Ne le tso le afi sia ko la, yi ɖe dua me anɔ enya dzim ɖe ame sia ame nu anɔ anyi nenema. Ne meʋu to me na woa, labu zi zi ɖeka. Ɛ, ma madze agbagba kaka manya ƒo ƒome si me nètso elabe nye ƒome mea ame aɖeke meɖi o. Ele be nàdzi dzakɔkɔ nyuie gake ame agbokpovie nènye, ame afãafã. Ɛ̃. E, magblɔ na agbokpovi drã, enye mi nye kɔke. E, nena me bi dzi. Aha nu mu nɔe ɖa, nyemetsɔ nya ɖe nu o. Dzo, dzo le afi sia. Le du mi dɔ, xabli. E, egawoe metsɔ dze ha. Nye, nye, nyemetsɔ nya ɖe nu o. Ƒi lɛ abe emo tasi ene. Kpɔ mo ye ɖo ɖa. Ahlẽ matsã ɖo ƒome nyewo mea, ɛ̃, be matsã le. Nu ka dim nèva le le afi sia? Mekpɔ nya nu si wɔm nèle o. Ɖevie nènye. Meva be maklã wò nyuie be nàɖe wò alɔ le nu si wɔ ge megbɔnɔ le fiadu sia mea me. Dadawòe menye le gbɔgbɔ me, wò Malingo. Esia ta te ɖokuiwò ɖe aga le ŋunye. Nyemate ŋu ɖe asi le nuwò nawɔ nu si dzi nèle le nye fiadua me. Ao, amedzro aɖeke mava gblẽ nye denyigba nam o. Nye tsitsiawo, vɔvɔ̃ megaɖo mi o. Nya dzɔdzɔe taʋlilae menye. Ame vɔ̃ɖiwoa, wola xe fe kpakple woa ŋutɔ ƒe ʋuwo. Omalingo, ɖetugbivinye, nu ka wòle be míawɔ? Fianyenye ƒe tia le ʋu dzam. Nu siawo tɔgbi dzɔna nenye be tɔgbuiwo le didim bena yewoaɖo ame aɖe ƒe nutata teƒe nɛ. Nu sia dze egɔme esime wòdzi nɛ ke dukɔ na míaƒe denyigba sia. Ɖe tanyea? Tɔgbuiwo mawɔ vɔ̃ ɖe manyalawo o. Ɖetugbivinye, èwu enye tɔgbuiawo, gake tsɔ amegbetɔ ƒe agbadzɛ doa? Mègawɔ biabia na tɔgbuiawo o. Bonjour. C'est quoi code promo BKG 229 Explique les avantages du code promo, comme les bonus d'inscription, les paris gratuits ou d'autres offres spéciales. 2. Comment utiliser le code promo BKG 229 Fournit des instructions détaillées sur la manière d'utiliser le code promo BKG 229 lors de l'inscription sur le site 1xBet. 3. Conditions d'éligibilité. Clarifie les conditions spécifiques requises pour bénéficier du code promo, comme un montant minimum de dépôt ou des types de paris spécifiques. Met en avant les caractéristiques uniques de 1xBet, comme une large gamme de sports, des options de paris en direct et des promotions régulières. 6. Support client. Informe les utilisateurs sur la manière de contacter le support client 1xBet en cas de questions ou de problèmes liés au code promo. 7. Responsabilité du joueur. Rappelle aux utilisateurs de jouer de manière responsable et de respecter les conditions générales du site de paris. 8. Partage sur les réseaux sociaux ce code promo BKG 229. Encourage les utilisateurs à partager le code promo sur les réseaux sociaux pour atteindre un public plus large. 9. Rétroaction utilisateur. Encourage les utilisateurs à partager leurs expériences avec le code promo et à fournir des commentaires pour améliorer la promotion à l'avenir. 10. Mise en garde légale. Ajoute des mentions légales importantes, telles que l'âge légal pour parier et les restrictions géographiques. N'oublie pas de consulter les conditions générales de 1xBet pour t'assurer que ta promotion respecte leurs directives. Merci d'avoir visionné la vidéo jusqu'à la fin. Lien d'inscription sur le site 1xBT est dans la description en bas, ou rejoignez-nous sur canal Telegram pour plus d'informations. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube. Merci beaucoup, à bientôt. Mekpɔe be miwo katã mi le gbesɔsɔe vɔ. Ẽ, fiagã. Ɖetugbiwo miwo katã mi le gbedzi alo mi le gbesɔsɔe. Le ɖetugbi ame asiekea domea, tɔgbeawo tia ɖetugbi ame atɔ̃ pɛ. Míele mɔzɔzɔ wɔ ge ayi wodze be mili ƒe anyigba dzi. Ave kplɔ ŋusi gã aya melɔn va. Enyo. Mebia mɔzɔzɔ nyuie na miwo katã. Akpe na wò fiagã. Eye miatrɔ gbɔ va le ŋutifafa me. Ye ma. Nye fiasi bubutɔ, dzudzɔ nuxaxa ne sia. Tɔgbi ŋutɔ nya nu si ta ye wòva me ɖo. Woaganɔ bubu ɛ, meganɔ nu xam o. Meɖe kuku na wò megaxa nu ke o. Enyo nenema la nye fiasi, dzudzɔ avifafa. Ele be nàlé dzi ɖe ƒo nye fiasi. Nu sia nu la trɔ ɖɔ ɖo. Le ɣleti asieke megbea, ɣleti asieke sɔŋ ƒe fukpekpea, Omalingo na be mebu ve na vinyeawo. Wo veviseseawo tso srɔ̃ ɖokuitɔ dzi la ma ƒe ŋdeka kple nubaɖawɔwɔ me. Afia dzɔdzɔ tsutsu ɖo la kpɔ me vava koe. Medzi be natso ve na vinye va na vivi la ye. Mama taflatse bena nyemegblɔ nya sia na wò. Mele mlima ŋusẽ ɖo ze nyemenya afi si hã mexɔ wo tso o. Vinye, nyemenya ale si magblɔe o. Ele abe amlima naɖe ene. Tɔgbuiwò hã ɖo ŋusẽ siawo. Ɖomahi eya gbɔ nèxɔe tso. Nya sia ko mate ŋu gblɔ na wòe ma. Mama, ele be nàdzo yi xɔ me. Mele afɔku ƒe gbeɖiɖi aɖe sem. Mhm. Gake kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie loo. Mm. Mm. Akpe na wò kaka loo. Ɖe ɖokuiwò fia! Ɖe ɖokuiwò fia! Ɖe ɖokuiwò fia wò ɖɔɖɔe nɔ! Nyemate ŋu kpɔ gake atsɔ alé gbadzɛ do o. Ɖe ɖokuiwò fia! Efo. Hã? Efo. Medi be magblɔ nya aɖe na wò. Ŋkeke ame evee nye esia medoe dzesi be nu kpekpe aɖe le nye ƒodo me. Ẽ, ekpena ale gbegbe bena nyemenya nu si wònye o. Ɖewomahi nèfɔ fu ye. Míayi ayi kpɔ obubɔ gunu hunɔ gã sesẽa. Woawo koe kple fu ƒe nya. Ẽ, efo nèkpɔa, nu si nele nye ƒodo mea mele abe fu ene o. Ẽ, ekpena ŋutɔ. Ẽ, medi be mawlɔe ɖo gake nyemate ŋui o. Meka nu sia nu si ye wòanye o. Mele gbɔgblɔm bena, le fiẽ mea míayi kpɔ hunɔ gã sesẽa. Efo. Ẽ, wò ŋutɔ va lée kpɔ. Ẽ, ka asi le nu kpɔ. Wò ya mègatsi dzi o. Wòe nye nyɔnu si kpɔ ŋudzedze le du sia me ƒe tɔgbuiwo gbɔ. Nèle fia dzi ge. Ɖetugbivi, ame kae nènye? Mele be nàgawɔ biabia nam o. Srɔ̃wòa tɔgbuiwo tiae elabe dzi nyui aɖe le esi. Ebe nu ka? Hm? Ebe nèle fia dzi ge. Nye fia medo gbe. Gbeɖe, nu ke nye makpɔ mele. Nyɔnu! Va afi sia. Nu ke nye makpɔ mele. Nu kpe melea? Dzɔlawo. Fiawutɔ. Milé nyɔnu sia. Nu ka mewɔ na mi hã? Migaka asi nye nakea nu o lo. Nu ka mewɔ? Ɛ? Zɔ yi ŋgɔ. Le be mazɔ yi ŋgɔ. Nu ka mewɔ na mi? Mi, mi, mi ɖe asi le nunye. Mi ɖe asi. Ah! Edzi be yeaɖe nye agbe ɖa. Edzi be yeaɖe nye agbe ɖa eye yeaxɔ nye fiazia. Nèble ɖokuiwò. Amon Bala ƒe fiagã ko manyi tsɔ yi mavɔ. Nu sia madzɔ le nye agbenɔɣi o. Nu kae na srɔ̃nye mekpɔ gbɔ va va se ɖe fifi o? Alo nu baɖa ɖe dzɔ ɖe edzi le mɔ dzi esime wòtrɔ gbɔna. Ele dedienɔnɔ me. Ɖetugbevi, nya ka tutu nèdi be yeagblɔ? Mègaxa nu o. Ela trɔ gbɔ va le dedienɔnɔ me. Ezadi. Fia bubutɔ. Yi nava lé nyɔnu funɔ ma. Mikplɔe ɖe avetsu gã me eye miafli kpakple vi si le ƒodome nɛa. Eye magblɔ nya sia na mi. Afi sia afi le ɣeyiɣi ɖe sia ɖe me si miakpɔ nyɔnu funɔ aɖe le fiadu sia mea, mifli funɔa kpakple vi si le ƒodome nɛa, wole ko abe vɔsalẽviwo ene na míaƒe fiadu sia. Ẽ, nyee nye fia le du sia me tsɔ yi mavɔ. Ame aɖeke meli atsi te ɖe nye ɖoɖoa ŋuti o. Mava megbe, mava me tsɔ hã. Mawɔ ɖe wò nyawo dzi, nye fia bubutɔ. Fia bubutɔ. Meke le wò nya. Wo malingo ye lo. Nu ka wogawɔ? Mebe nu ka wowɔ? Fia bubutɔ. Ekplɔ nyɔnua dzo eye wòwu nye velia. Esi mele nu ƒom na wò ya. Nye velia le fiɔfiɔ ɖaa. Hey! O Malingo! Ɖe wòate nu dzinya? O Malingo! Nyemagate ŋu tsɔ sia ke wò gbeɖe o. Meɖo la tuna ɖe kple o. Midzo. Vinye. Mama. Mele gbɔa gbɔdzɔm ɖe edzi gbe sia gbe. Agbe sia tsi kɔ na. Nɔnye. Lé dzi ɖe ƒo. Mexɔe se bena gbe ɖeka, tɔgbuiwo la tsɔ gbe ma tsi si nate da wo doa tsɔ fia. Mexɔ wò nya dzi se, vinye. Nu sia nu le tɔgbuiawo si me. Mama, Mm. Ele be mava ɖe nyɔnu aɖe ƒe agbe. Afɔku gbɔnɔ, na makplɔe ɖe xɔ me. Dzɔlawo. Ɛ fia bubutɔ. Mi ge ɖe xɔa me, miatsa afi sia afi ne miaɖe xɔvimɔ do go va. Esi fia bubutɔ. Ah. Ah, ne susui bena yeate si le nye dziku nua? Gbeɖe o. Mawu mi ame evea fifi lae. Eye ne medɔ mi ɖo ɖa mia tɔgbui tɔgbuiawo gbɔ vɔa, matɔ dzo nu ɖi xɔ sia na mi. Kalẽtɔe menye. Nye nye fiagã le Omambala. Kpɔ nublanui na mí. Nye kple srɔ̃nyea mímeɖo tame vɔ̃ɖi aɖeke ɖe nuwò o. Taflatse, ẽ, gadzɔ yi edzia? Efu le nunye. Tse yeye si gbɔnɔa ƒe dzesie nye ma. Ẽ! O! Ame siawo aɖe manyalawo nye ɔdineke, ɖe asi le woa ŋu woavo. Hɔ̃vi yakame, nu kae nèsusui bena yeate ŋu awɔ nam o? Ɖevi sia kea? Ɖetugbi sia adzetɔ wònye edzi be yeagblẽ donyeme koe la. Nu ka tae nèdi be yeagblẽ donyeme? Egaɖo tɔ tete va ɖe fu nam ke. Egaɖu dzinye ke la. Onye tere eze ga-echi eze n'elu ụwa. A na-aza eze azọ. A na-aza eze azọ. Onye tere eze ga-echi eze n'elu ụwa. A na-aza eze azọ. A na-aza eze azọ. Onye tere eze ga-echi eze n'elu ụwa. A na-aza eze azọ. A na-aza eze azọ. Efo, afi ke nye sia mi le? Akpe na wò kaka Omalingo bena nèkpe ɖe mía ŋu ɖe míaƒe agbe le fia vɔ̃ɖi ma ƒe asi me. Mele be nàdo akpe nam o. Nu si dze be mawɔa, eya wɔm mele. Mi ame evea mianɔ afi sia hena ɣeyiɣi aɖe, gake medo ŋugbe na mi. Mava srɔ̃ na mi akpɔ na, eye miganɔ vɔvɔ̃m nam o. Akpe na wò. Tɔgbuiawo la yra wò. Akpe kaka. Mina míage ɖe xɔa me. Ŋutsi kɔ na mia. Na-acharịrị na anya na-ahụ na-ele anya n'azụ ma ọ bụ ihe na onye na-abịa n'azụ. Fiadu sia nu ɖekawo koe le dzɔdzɔm me tso keke esime Eziago ku ɖe Odzineke ta. Egbea ne kuxi ɖe dzɔa, etsɔa bubue la dzɔ eye wòle edzi yim nenema. Nuɖuɖu aɖeke hã mele anyi nɔ nɛ o. Mele vɔvɔ̃m na fiadu sia. Nyemexɔe se be maganɔ agbe didi ɖe o. Nenema koe xɔlɔ̃nye ku naneke mawɔmawɔe ma. Nenye be xɔlɔ̃nye la te ku nenema ɖe, ke ame ka nye menye? Nyemedi be matsɔ fiadu sia ƒe agba ɖe ɖokuinye dzi o. Ŋdaka siwo nele dzɔdzɔm le fiadu sia mea, wole edzi yim akpa. Etsi kɔ na nye ya. Esia ta medi be mewɔ akɔ na mi, bena tsɔ ŋdi kanye futua, nye ame le dzodzom le du sia me, elabe mele vɔvɔ̃m, nyemedi be mava ku o. Mm, menye la nɔ afi sia o. Nyemedi be makpɔ azãmademade o. Etɔ ŋdi kanye futua, masi adzo ɖe nɔnyewo ƒe du me. Nenye be miwo katã miadzoa ɖe, ke nye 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 ame si la nɛa? Vɔ la nefe. Gbeɖe. Fi ka nàyi? Nye hã makplɔ mia ɖo. Ah, makplɔ mia ɖo. Ah, gbeɖe. Ɛ, ne nyea, nyemadzo o. Manɔ afi sia va se ɖe esime enu katã la ɖɔ ɖo. Nyemakplɔ mia ɖo o, mite dzo yi faa, ɛ, elabe nyea ŋutsue menye. Le be nuka? Taflatse nye tsitsiawo. Adɔme ko srãm le tso kaka tsɔ zã me. Taflatse, madzo le mia gbɔ vie. Ee, Tsamigã, wò ya la te nɔ dzɔm faa, gake na nyea, tsɔ ŋdi kanye futua, mele dzodzom. Hm, ele bena nàzã wò susu. Eo dzi nɛ ke. Nu ka míwɔnɔ eye nèle nukpui dom mí alea? Ɖe nèdo dzesi bena menye Tsamigã le fiadu sia me tso keke etɔwò Eziago ƒe fiaɖuɖu ŋɔlia? Tsamigã! Tsamigã ne va yi nye gbi me. Me kuku dze se le tanu le le ɖoɖoe me ma. Eza dzi. Gã ese o dzi ne ke. Wotrɔ zu ɔma mbala ƒe tsamigã zɔ. Ame sia me dze anye tsamigã o. Woe trɔ zu tsamigã zɔ le ɔma mbala. Fiagã, akpe na wò. La ɖu fia tsɔ yi mavɔ. Edzɔ dzi na ŋutɔ. Eyi ke dzi. Fiabutɔ. Ɖe wò hã nèle didim be yeaxɔ ɖoƒe aɖea? Ẽ, ẽ, nye fia. Gake o, ame siawo ƒe ɖoƒe mexɔ asi o. Matsɔ ɖoƒe tɔxɛ aɖe na wò. Odzineke, ɖevi si nele aklima ƒe wò ɖuma, ele be wòanyae bena gbɔgbɔwo ƒe wò wònye ɖum yele. Aklima wɔ aɖe ma amewoe ɖunɛa? Nyemeganye ɖevi o ɖe, le ŋlɔ be. La xe fe ɖe nu sia ta. Meke ɖe edzi na wò, la xe fe ɖe ta. Odzineke, ɣeyiɣi nɔ ɖeka koe. Menyana ɣeyiɣi si mee tsi tɔe ƒoƒo o. Ke menye ɣeyiɣi nɔ. Miva nɔ te le nye ŋkɔ, le nye ŋkɔ yɔm bena, Odzineke, Odzineke, eye mimetsɔ fia bubutɔ ŋutɔ hã kpe ɖe enu o. Ah, hɔ̃viwo mienye. Miwo katã gbemelãwo mienye, mimenya naneke o. Tsamigã! Fiagã! Loo yi miabla te ɖe ati ŋuti. Netso, netso, he, nu ka esia? Osu nye sia wonɔ le Fiagã mekpɔtɔ nye le Omambala. Matsɔ fia mi bena ame aɖeke meɖo tɔtete ɖe dzinye o. Mi mate kpe dzinye o. Mabla mi, mawu mi. Nu si kpɔm mele ƒe gɔme ɖe? Afɔku aɖe gbɔna. Mina mi to leke. Ŋutɔ ɖeka ɖe dzi be mɔ nyuietɔe nye sia. Ɛ eya. Ne le be ye koa. Oo, emɔzɔzɔ ka ƒomevi te nye sia? Mi menya afi si ta hã yi mi le, mi le mɔ zɔm le yi nenema koe. Yeƒe gɔmea ɖe. Fia ƒe gbedeasi ye wònye. Ele be míawɔ ɖe edzi. Midzo. Nu ka le fu ɖe nɔ kom? Míawɔ nu vi aɖe. Mele amedzro aɖewo ƒe ʋeʋẽ sem. Ame kawo nye? Ame kawoe? Oh! Ezi Odzineke dɔ wo ɖo ɖa. Míanɔ gã, ɖe wowɔ vɔsa aɖe vɔa? Ao, woa katã vɔsalẽviwo nye na míanɔ gã. Míhiã woaƒe ʋu be míatsɔ wɔ vɔsa. Mama, ale si nèli kpɔ alea ɖe, nane gale wòwɔma? Naneke o vinye. Ɖeko wotsi kɔ nam be manɔ gbemati siawo katã zãm. Medi be magbɔ ɖe eme. Mama meɖe kuku na wò, zã sia hã kpɔ ɖa, meɖe kuku. Vinye, nenye be nyemegbe naneke nɔ kpɔ o ɖe, ẽ? Enyo tsɔe ɖo ɖa manui kpɔ. Ai, ah, evena ŋutɔ loo. Elama, nye lɔlɔ̃a, nènya tsami gãe menye le fiadu sia me. Ẽ, ame xɔasi aɖe. Eye nenye be fiagã va ku gbe ɖeka, enye eza dzi ye la va zu Omambala ƒe fia. Eye nye Ɔla ma mazu fia si gã. Amewo la nɔ bubu dem le mía ŋu. Eo, Ɔla ma, na mekpɔ la. Fiagã, ewòe nye viŋutsuvi vavã na tɔwò, esia ko ƒe teƒenɔla. Kalẽtɔ kekeake, Omabala ƒe fiagã xɔasi, dzatawo ƒe dzata la, wò ve meli o la, la nɔ agbe tsɔe mavɔ. Ame sia ame si la di be nàkua, o, Omabala ƒe tɔgbui la tso ʋu zi ɖeka. Fiagã ŋusẽtɔe nènye la, Omabala ƒe dzata sesẽ. Fiagã nàte ɖo aklima ƒe ʋu, eye naneke mawɔ o. Fiagã meka ɖe dziwò la, o, fiagã! Fiagã! Eza dzi gadzi! Emea nyo na wò. Ne nya ɖe le mia sia, migblɔe hafi maɖe ta le mia nu, elabena mia dometɔ aɖeke megale afɔ ɖe ge ayi eƒe aƒe me le afi sia fifi laa. Mawu mi ɖekaɖeka. Esia wòdzi nɛ ke. Wò agbe baɖa kple nutaka siwo wɔm nèlea, ena bena tɔgbuiawo bi dzi do mí. Ame manyanuɖewo le kuku ɣesiaɣi, gake nègbe nèle tame sẽm bena yematrɔ le nu baɖa wɔwɔ yome o. Esia wòdzi nɛ ke. Mele nu xlɔ̃m o. Trɔ le nu baɖa wɔwɔ yome. Ne menye nenema oa, wò nuwuwua mava nya kpɔ o. Miba hãm, eye ɖe esia ta nyemaɖe asi mia nu miatsi agbe o. Eza dzi. Fia gã! Ne ɖevi ɖe wɔ vodada ɖe alo meto hẽ dzena nɛa? Ye tutu ema. Eye ne egbe bena yemase tonu oa, aŋɔkae kuna to nɛ? Aŋɔkae kuna to nɛ? Wò fiaɖuɖu nu matsi kpɔ o. Ye tutue ma vinye. Tsami gã. Wòe be yenye tsami gã le Omambala alo? Ɛɛ, tsami gã. Ke tɔgbuiwo na ŋusẽ nenema alo? Ahan, ne naɖe gbe ɖusi lɔa eyina miɔ lɔ mɛ. Ne xɔse be matsɔ kea? Oh, ne ble ɖokuiwò. Aŋumelɔ balono.